Hola, ¿y aquí no tenía que tener la ruana? ¿Y aquí así nomás o qué? ¿Así nomás? Si quieres, ¿quieres tener la ruana? No, pues podría ser, ¿no? Claro. Yo me la coloco, claro. ¿Cuál es el mayor? ¿Y el menor? Oh. ¿Y quién es el más necio de los tres? Del más necio de los tres sería acá Osvaldo, que es más necio. Después ya que no existimos nosotros, pues eso ya yo creo que ya hay muy pocos los que se le enfrentan a la chirimía ya. Ya la juventud como que ya poco. A mí lo que más me gusta de la música, no, a mí me gusta todo, porque yo desde mi niñez me encantaba la música. Me gusta la chirimía y el baile. Sí, ¿para qué decir que no? Uno allí se olvida de todo, hasta de cocinar aquí en la casa, por irme a ver la chirimía. Por eso yo les digo a ellos y les voy a decir que cuando me muera, que me acompañen con esa chirimía. Viajamos al resguardo de Río Branco, en el municipio de Sotará, para descubrir la música de la comunidad yanacona. Aquí la Junta de Chirimías Riobranqueñas, o Juchirí, fundada en 1988, ha sido cordón umbilical para mantener unida a esta población migrante. Estamos en el resguardo indígena Río Blanco, Sotará, departamento del Cauca, precisamente aquí en la vereda de Salinas, donde yo nací, donde hice mis primeros pinitos en la huerta, donde hice mis primeros pinitos también en la parte musical. Desde niño me ha gustado la parte cultural, la he aprendido y ahora la estoy compartiendo con todos los niños, jóvenes y adultos. La chirimía es un conjunto de personas que interpretan unos instrumentos tradicionales. Precisamente construidos por los yanaconas, de acá el resguardo indígena de Río Blanco principalmente, donde estos instrumentos están constituidos por una tambora, una caja, las flautas, las maracas, la charrasca y bueno, una quijada también que la complementamos para que nos suene una armonía más que todo bien tradicional. Acá interpretamos diferentes ritmos. Tenemos el ritmo del bambuco, que es como para fiestas. Tenemos como también los pasillos, como para, digamos, temas de alumbranza. También tenemos las marchas. Estas también son muy importantes cuando tenemos duelos familiares. Tenemos también otros ritmos como son las cumbias, también les tenemos para danzar acá en nuestro entorno. Que esta es nuestra identidad. Del pueblo yanacona es la música
es la que nos tiene la identidad porque, digamos, el lenguaje pues lo hemos perdido. Entonces nosotros nos identificamos a través de la parte de música, de chirimía, música de cuerda, las artesanías. Siempre nos aferramos a nuestra tradición. A pesar de que de los años 90 hacia atrás no sabíamos a qué etnia pertenecíamos, pero la misma identificación la teníamos a base de la cultura. En el momento me desempeño como siempre en la agricultura. Y de la mano no puedo dejar la música tradicional que nos dejaron nuestros ancestros. Desde 1992 inició a escudriñar, a buscar a qué etnia pertenecíamos nosotros. Y encontraron que nosotros pertenecíamos a las Yonaconas, al Ecuador. Por ahí encontraron unos papeles. Según dicen que allí, el resguardo de Río Blanco, todo lo que es Caquiona, Pancitará, Huachicono, todo eso, San Sebastián, pertenecíamos al pueblo Yanacona. Chiri viene de la Junta de Chirimías Indígenas Rioblanqueñas. ¿Qué fin? En 1988 nos organizamos para unir todos los grupos que habían dentro del resguardo. La chirimía siempre ha venido acompañada de las mingas. Siempre. Eso ha sido tradicional. Eso ha sido autóctono. La minga es un trabajo en unidad que se hace para, digamos, poder avanzar en algún grupo o en la familia. La familia también se hace minga con todos los hijos, hay veces con la esposa. Entonces ahí es donde en la chagrita trabajamos todos para todos después comer. Las mingas familiares era que por lo menos yo tengo una parcela pues adecuada y se conseguía a los trabajadores, unos 20, unos 30, y se convocaba así entre los vecinos, todo eso, la minga tal día. Ya iban llegando los trabajadores, todos los vecinos con su herramienta en la mano y bueno, hacerle. Cada uno con su jigra le llamaban. Este no le decían mochila, es la jigra. Por eso las mujeres más antes les gustaba a los hombres porque tenían buenas jigras. A las 4 de la tarde estaban listos los trabajadores. Ahora a las 7 de la noche era abrir el baile. ¿Con qué fin? Decía, hay que tapar los granos. Y era bailar. La dificultad para acabarse las mingas es, primero, ya empezaron a salir los equipos de sonido, los radios, bueno, en fin, todo. Unos aparaticos que venían que se llamaba la vitrola, que era con unos discos Monplays que decían unos grandotes. Todo eso, después viene la carretera, viene la energía, ya la televisión, todo eso ya dio pie para que pues toda esa tradición se va acabando. Juchiri es el único que todavía cultivamos gran parte de nuestra cultura tradicional. De resto ya se acabó. Juchiri por lo menos todavía cultivamos lo que es el atuendo. La ruana de lana, el sombrero de paño, el pantalón negro o un pantalón azul que siempre se usaba más antes. Somos, digamos, en el Cauca varias etnias indígenas, pero cada una nos distinguimos por diferente situación. Los indígenas del pueblo Yanacona
tenemos como otra cosmovisión, diferente a lo de los nazas. ¿Qué significa la chirimía para los yanaconas en esa recuperación de identidad que tú me cuentas que han tenido? La chirimía para nosotros ha sido, primero uno, la identidad, segundo, la resistencia, porque a través de ello también hemos exigido nuestros derechos a través de la música. No necesitamos tener armas o violencia, sino que un instrumento de esos a nosotros nos forma, nos hace más personas. Cuando hay veces, digamos, las entidades o el gobierno no nos ha escuchado, cuando nosotros plasmamos un papel, vamos y hacemos música, a través de ello se han logrado bastantes cosas, inclusive en las marchas que se ha hecho a nivel del CRIC o de Colombia, es donde está la música. Y la música es la que conlleva, la música invita. Si usted ve una chirimía o algo que hay ahí, bueno, ¿qué está pasando? Vamos a unirnos a ver qué saben. Porque si no, pues si usted utiliza otras situaciones, pues no. Entonces eso nos ha conllevado a que también logremos algo los indígenas. Yo me dedico siempre a la agricultura. Acá la mayoría de los que vivimos aquí en Los Resguardos, o sea, el oficio de nosotros es la agricultura, diariamente. Por acá lo que más se cultiva es el maíz, la papa, la cebolla, la alberja, trigo. O sea, acá también se está, porque pues esa es la idea de rescatar todas las tradiciones de acá, de nuestro resguardo. Acá hay temporadas que se hace trueques. O sea, en los tiempos de agosto, en las fiestas patronales, se hacen los trueques. En actividades también se hacen los trueques, se hace el intercambio de productos de clima frío con los de clima caliente. El día domingo se hace actividades. Por ejemplo, aquí hay campeonatos que se hace de fútbol, de micro, de baloncesto, de futbolito. Rana sapo tradicional también, tenemos el tejo. O sea, el tejo tradicional es parar un palo de aquí a 30 metros al otro. O sea, el tejo tradicional es con la piedra misma que se elabora acá, se la elabora, se hace el tejo. Y el que coloque la piedra más al lado del palo y no la saque, ese es el dueño de la raya. El territorio del macizo ha sufrido por la presencia de cultivos ilícitos, grupos armados y recientemente por la minería. Los sembrados de amapola principalmente han amenazado la paz de estas comunidades que, por otro lado, ya perdieron su lengua, de la cual solo quedan vestigios. Esto conllevó a que en 1998 se creara por iniciativa de las mujeres la Guardia Indígena. De 5 años yo aprendí a tocar tambora en una puerta, en la puerta de la casa de mi padre. Y aprendí ahí y ya después ya me integraron al grupo de Chirimía Juchiri en mi niñez. Ahí yo aprendí muchas cosas de mis mayores, de mi padre. Y cuéntame de tu papá, Alfonso Palechor. No, pues sí, él... Aquí más de uno que lo elogiaba, porque pues supuestamente que era el mejor flautero de aquí, de Río Blanco y casi como a nivel del pueblo Yanacona. Y aún lo recuerdan, dice que no, que para él no hay nadie que lo reemplace. ¿Y a tu papá quién le enseñó? Yo sí, pues supuestamente decía que los padres de él, porque eso ha venido de un tiempo hacia atrás. O sea, eso es una herencia, como se puede decir. Es una herencia y a transcurrir del tiempo va corriendo, va pasando de uno a otro.
De la chirimía, yo iba a hacer más de, si era por ahí más de 25 años lo que yo estoy así en el grupo ese de chirimía. No nos enseñaron para el baile, no. Nosotros nomás mirando por ahí y aprendimos a bailar, sí bailamos. Porque este bailecito es antiguo de nosotros. Mi mamá también, ella le gustaba danzar. Y de allí ya medio yo quedé también ganosa del baile. Sí, nosotros somos las dositas. Las demás muchachas no quieren aprender, que les da como pena, dicen, de bailar. Por eso estamos nosotros, ya estamos viejitas, pero por allí volteamos nosotros. Nosotros nos reunimos y dijimos, recordémonos de antes, porque ahora como la gente toda ya es evangélica, ya no creen en los santos, y nosotros no. Sí nos gusta la música, pero nosotros somos católicos. Y nos reunimos así, dijimos así, hicimos un acuerdo, pues hagamos las veladas de antes. Por eso hicimos así con los niñitos. Entre. Muy buenos días, doña Blanca Oliva Hormiga. Porque antes el niño, el que tengo yo, mi papá le hacía fiesta, hacían muy bien dulce hacían y repartían a la gente. Sí, antes llevaban los niñitos, como bastantes niños, como quien dice, decíamos antes, de procesión, lo que decíamos, así como hicimos de aquí el desfile, antes no decían desfile, sino hagamos la procesión, decíamos. Y nos íbamos con los niñitos y llegábamos a la iglesia, con los niñitos, con la música de tambora y la flauta. Por acá hay muchas veredas que tenían chirimía. Bastantes, habían grupos. Para los tiempos de Navidad, aquí en la población eran 6 u 8 chirimías que se reunían. Venían a dejar los niños santicos, de cada vereda venían a dejar los santicos acá, a la iglesia, y con chirimía, vaca loca, y con diablos que decían, y los mayores que decían las mojigangas. Mojigangas eran que les pintaban bien, así la cara bien negra y con manta. Y esos eran los que venían adelante del niño santico, bailando. Esta es una flauta de mi padre, la que manejaba. Aquí está. Alfonso Palachor. Es la única que quedaba. Este llama, nosotros aquí le decimos caña, o garrizo le llaman. Uno le llaman garrizo, nosotros le llamamos cañas para fabricar flauta. Empezar a elaborar la flauta toca mirar a ver de qué parte queda bien y medir para cortarla. Hay veces que la caña viene con bastante nata por dentro, toca limpiarla con una vara así. Mi padre era aquí, que colocaba aquí en toda la... Aquí mira, y cogía la navaja y acá y era así, sacaba la... Mi papá, pues más que todo que él me enseñó a hacer es que quedara bien, cómo tenía que quedar, según el compás. Porque esto va allí compasado, las medidas son exactas también. Los huecos bien vaciados por dentro para que dé sonido.
y los huecos todos iguales, igualitos. En realidad ya ven poco de lo que estamos sosteniendo la música. Ya la juventud como que ya es muy poco que les interesa la música en nosotros. Por eso, entonces pues queremos de que la juventud que se acogen al mismo sentido de la música, a que no se acabe. A medida que va transcurriendo el tiempo van cambiando las cosas, entonces ya la juventud y ahora no es como la juventud de nosotros. Ya ellos ya es otra clase de música, ya de pronto algunos no quieren saber nada de lo tradicional, de lo propio. Bueno, entonces, estudiantes, pues en el día de hoy vamos a trabajar la parte de acompañamiento en el ritmo de pasillo, porque bambuquito pues hemos trabajado paramba, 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 pam, paramba, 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 pam. Mi nombre es Yurania Anacona. Mi nombre es Derson Antentinago Maca. Alichichi Mashikuna. Buenas tardes, amigos. El futuro de la chirimía, si no le ponemos más fortaleza y más ánimo, y no desde la niñez les inculcamos estos valores artísticos, de pronto se nos tiende a desaparecer. Y entonces, si fortalecemos esa parte de la niñez, tendremos identidad cultural, musical para un rato. Y si no, pues ahí vamos perdiendo todo. O bueno, diré yo, mientras esté yo aquí en este entorno, así me toque trasnocharme, me toque lo que sea, yo les doy siquiera esa voz de aliento y la tenemos aquí. Ojalá desde el mismo Estado, el mismo gobierno, el mismo Ministerio de Cultura nos apoyara. Ojalá que el Estado también se pellizque y se dé cuenta que acá hay unas raíces que las estamos cultivando. Hay unas plantas que las estamos cultivando y seguiremos cultivándola a base de la chirimía. Dejamos el resguardo Yanacona de Río Branco con la sensación de haber descubierto un secreto entre sus montañas, con admiración por lo que la chirimía ha significado en la lucha por la unión y la identidad de este pueblo. Nos vamos inspirados por la alegría de su gente y seguimos el camino por nuestras tierras, escuchando sus latidos y buscando la esencia de sus músicas. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar. Las esferas de los cielos vuelven a alumbrar. Y los seres que las danzan vienen a sanar. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar. Las esferas de los cielos vuelven a alumbrar.